Avayeko omukhasi wange oloberya bino vayeko. Ai, nenjala sikhayula. Ai, musasa kino aba ndabere sabirekhe itubwoni tubili munyumba muno anda ikhasi khano vayeko malekhe enjala ni corona ino yosi natukhole uti nanubona maduka afunyula yosi bafungire nochena mbu bafungire bwe saa 12:59 tukhunyole muda ala bamara ofunga maduka. Ai, aba khande khwire sana endi ndekhwire omulosi twange khutubwoni twange. Mukhasi wange yaloberya bayeko ese musyoka omuluya mwene original originated by ugali siwezi kusurvive na uji wala naweza kusurvive na ugali beseni. Chinonyi chemba hachiro akhuzamula haha lakini obona mundu wesingwa. Ai, bwe saa saba kino ekyo khusaba habwoni hasi ndamuba embwa iduma enyama. Musyoka baba kukavola mbu omukhonyekho busa. Nano obona omusiru oyu kukawo sina. Kandi kuka yavola mbu omukhonye utusitwe busera. Ewe olekha mukongo wenyumba eyi nunga wecha khwiba maburuku kangano awongei endo nilwo lubabekesyanga. Abakuka sani yavola mbu omukhonyekho busa. Uhesere kose no nedala ryeng'u uhesere. Nanu sindu siwichire esi syosyo opara mbu ekulo obusye bundakhusiyere wakana nde okhurubagini. Kukavolesa mbu omupekho. Ah, ese khukanisye mbu bumawo obusye bundakhuba efwe obonanga khuri khuti khwakhusya endefu chino endefu chaka chiti unangalia ezi ndefu lakini katata anyololokherakho mukongo wenyumba yomundu bwendi uchichanga osaba sinungo obusye. Nanu kuka yava savola mbu omupekho tubili achafulukirekho busera alafu siro echo chose bundu. Oh, newe omwichukhulu wa kadaba ta? Nese. Newe Tekei? Nanu Tekei nga yakhutuma nendila kukawo ta? Kukawo nga yakhutuma akhuberekho emaski bafunikha khubusya obu nobita khungira okhwini nga serikali itadakha bandu babite hewa iba open khaba. Ambere sikapu sino sino sichambere. Nokayanguyanga ngobwene iburi ikose. Aa. Imani somba wakhabwoni. Nanu bona umekuja kuomba mabwoni serious wichiro sabane bwoni. Kuka sani andumirekho busera. Yewe hakuna mabwoni yenye naweza kupea hapo unasikia? Kwa unyaunyanga sana muno ese nindirekho tubwoni tuno nitwo twakhureta. Mani ema akhuretera obusya. Aso nelumira aso khwicha mudala ano khwicha mudala ano khwaninie wina. Omusacha okubiri kukhongo kukawula kata siakhabamukhokho makesi okula nini. Ukhwadieri mwana unabwere Tekei. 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 Icha khube busi, icha khube busi. Icha khube busi ona obwechanga usina. Nangu obere walaba khandi mbwe. Yewe, unasikia nini? Orubura.